Gofalu amdanoch eich. Mae llawer o fanteision i fyw bywyd iachach gan gynnwys byw'n hirach a bod yn llai tebygol o ddatblygu salwch difrifol. Os nad ydych yn siŵr sut i ddechrau, gofynnwch i'r presgripsiynnydd cymdeithasol yn eich meddygfa. Gall eich cefnogi i wneud newidiadau i'ch ffordd o fyw a all eich helpu chi i ofalu amdanoch eich hun yn emosiynol ac yn gorfforol. Mae sesiynau grŵp ar gael yn y gymuned ac ar-lein sy'n helpu gyda phethau fel rheoli pwysau a iechyd yr ysgyfaint er enghraifft. Gallant fod yn ffordd wych o gysylltu â phobl sy'n wynebu heriau tebyg a dysgu wrth eich gilydd. O safbwynt ymarferol, mae cadw pecyn cymorth cyntaf wedi stocio'n dda a chabinet meddyginiaeth yn hanfodol ar gyfer trin salwch a man anafiadau yn y cartref. Siaradwch a'ch fferyllydd i weld beth sydd ei angen. Does dim angen i chi fynd trwy weithiwr gofal iechyd proffesiynol bob amser cyn cael triniaeth. Cyn ffonio eich meddygfa, ystyriwch ymweld â gwefan GIG111 Cymru. Mae'n cynnwys llawer o gyngor a gwybodaeth. Mae yma wiriwr symptomau a luniwyd gan feddygon i'ch helpu chi i ddeall y symptomau. Gall fod yn dwymun, yn beswch neu deimlo'n bynysgafn, a chyngor ar beth i'w wneud nesaf. Mae yna restr a hyd o wybodaeth iechyd a dolenni cyflym i gyngor ar anhwylderau cyffredin a thymhorol fel doliau'r rhydd a chwydi, twymyn mewn plant, clefyd y gwair a brathiadau gan bryfed. Mae rhai gwasanaethau ar gael i hunan gyfeirio drwy wefan y bwrdd iechyd, er enghraifft ffisiotherapi, podiatreg, rheoli pwysau ac iechyd rhywiol. Gallwch gyfeirio eich hun, ond os na allwch lenwi ffurflen ar-lein neu ddefnyddio rhyngrwyd, gofynnwch am help yn eich llyfrgell leol. Mae'r gwasanaeth iechyd rhywiol yn cynnwys atal cenhedlu, beichiogrwydd, heintiau a drosglwyddi'r yn rhywiol a phrofion ceg y groth, ond ogystal â chymorth i bobl sy'n profi anawsterau rhywiol. Wrth gwrs, nid dim ond eich iechyd corfforol sy'n bwysig, ond eich iechyd meddwl hefyd. Dylech gymryd sylw o sut rydych yn teimlo a gofynnwch am help os oes angen cymorth arnoch. Mae ein llinell gymorth iechyd meddwl a lles yn cynnig cefnogaeth i bob grŵp oedran 24 awr y dydd, 7 diwrnod yr wythnos. Ffoniwch 111 am ddim a dewiswch opsiwn 2 i'w roi drwodd i ymarferydd iechyd meddwl. Os ydych chi'n glaf ar restr aros am lawrdriniaeth wedi i'ch cynllunio, mae'r gwasanaeth cymorth restr aros yn cynnig 1 pwynt cyswllt i helpu eich cadw'n iach wrth i chi aros. Gallant ddarparu cyngor ac arweiniad a chymorth gydag atgyfeiriadau. Gallant hefyd ddarparu cymorth i helpu i wella ansawdd eich bywyd a channibyniaeth. Felly, rydych yn y cyflwr corfforol gorau posibl ar gyfer triniaeth. Ffoniwch dim 3 dim dim 3 dim 3 8322 a dewiswch opsiwn 3 neu e-bostiwch ask.hdd@wales.nhs.uk. I gael rhagor o wybodaeth am wasanaethau gofal sylfaenol penodol neu gyngor cyffredinol, gwyliwch ein ffilmiau byr eraill ar ein gwefan. Trwy'r llyfrgell Pocket Media gallwch gael gwybod am gyrsiau dan arweiniaid cleifion arbenigol. Gallwch ddysgu mwy am bethau fel diabetes, lymphedema a'ch calon yn y Cymraeg a'r Saesneg. Os ydych yn pryderu am eich iechyd, peidiwch ag aros, nes iddo fynd yn fwy difrifol. Am rhagor o wybodaeth am wasanaethau iechyd yn Sir Gaerfyrddin, Ceredigion neu Sir Benfro, ewch i'n gwefan biphydd.gig.gofal-gofal-sylfaenol neu drwy sganio'r cod QR a ddangosir ar eich ffôn symudol.